ဖြစ်ကြစေ ဟံပန္တေ တိတရဏေနတဟ အထင်ကသမ္ပန္နကတ ဥပါတထသီလ သမ္မာတရားမိ ဣဒံမေပုညံ ဟာသဝေခယ ဝဟံဟောတု ဣမံပုညဘာကံ သဗ္ဗတတနံ ဘာဇေမ တိတရဏေနာတဟအထင်ကသမ္ပန္နကတံဥပ္ပောတတပရမတ္တသီလံဓမ္မံသာဓုကံကတ္တဝါအပမတိနသမ္ပါတိတာဆင်းရွေအလူတော်ငယ်များစက္ကဲ့လူတန်းခြင်းနှင့်အနုမောဒနာဂုဏ်ပြုတော်အပင်းရဲ့ချင်းမြင့်ခြင်းအစီအစဉ်ယခြေစွတော်ရှင်ဆရာတော်ဘုရားဤကပိယကာရကဖြစ်ဦးလာသိမ့်မဆောင်ရွက်ပေးပါယံလေးစားစွာဖြင့်ပန်းကြားပါရရှင်ပထမဦးစွာနှစ်ဖက်သောမိဘများအမှုထား၍ဦးအောင်တင်ဆိုးမက်လွင်လွင်ပြည့်တမီးသူမြတ်တရာမိသားစုရန်ငင်းမြို့နယ်မှဝိနည်းရန်ဒီဝီတုံကမှတင်းအလှူတော်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူဒန်းမှုအတွက်ဂုဏ်ပြုလွန်လက်ခံပေးနိုင်ပါယံဖိတ်ကြားပါရရှင် ဆလွေမိဘနှစ်ပါးရည်စွေတမီးတော်မင်းမြင့်ခြေမိသားစုဗဟန်းမြို့နယ်မှာဝိနည်းရန်ဒီဝီတုံကမှတင်းအလှူတော်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူဒန်းမှုအတွက်ဂုံပြူလွန်လက်ခံပေးနေမှာရန်ဖိတ်ကြားပါရရှင်တာတူတာတူတာတူဆလွေ၂၃ရက်၈လ၂၀၂၁နှစ်တနင်္လာနေ့တွင်ကွယ်လွန်သွားသောခေမုံဦးခေမောင်ထင်အားရည်စွေဒေါ်ဆန်းဆန်းအေးမိသားစုရန်ကုန်မြို့မှ ဝိနည်းရန်ဒီဝီတုံကမှတင်းအလှူတော်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူဒန်းမှုအတွက်ဂုံပြူလွန်လက်ခံပေးနေမှာရန်ဖိတ်ကြားပါရရှင် တာတူတာတူဆက်လက်၍ဒေါ်ဆူဆူမြင့်ဒေါ်သိမ့်သိမ့်မိသားစုမြောက်တကုံးမှဝိနည်းရန်ဒီဝီတုံကမှတင်းအလှူတော်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူဒန်းမှုအတွက်ဂုံပြူလွန်လက်ခံပေးနေမှာရန်ဖိတ်ကြားပါရရှင်တာတူတာတူတာတူ ဆက်လက်၍ကွယ်လွန်သူဘိုးဘွားမိဘညီကိုမောင်နှမဆွေမျိုးများအားရည်စွေဒေါ်တင်မြမိသားစုတိုက်ကြီးမျိုးမှဝိနည်းရန်ဒီဝီတုံကမှတင်းအလှူတော်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူဒန်းမှုအတွက်ဂုံပြူလွန်လက်ခံပေးနေမှာရန်ဖိတ်ကြားပါရရှင်တာတူတာတူဆက်လက်၍ကျေးဇူးရှင်မိဘများအားရည်စွေတမီးဒေါက်တာဒေါခင်ထစ်မိသားစုတောင်းကလာပါမျိုးနယ်မှ ရှင်မီစေဆွမ်းပရိသေဝင်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူဒန်းမှုအတွက်ဂုံပြူလွန်လက်ခံပေးနေမှာရန်ဖိတ်ကြားပါရရှင်။ဆလွေဦးကျော်စီရတိဟာသူဓမ္မတင်ကြီးဒေါ်နန်နဝီဒီဝီဒီကမ္ပဏီလီမိတက်ဟုံးလယ်ရီကမ္ပဏီလီမိတက်မိသားစုရန်ကုန်မြို့မှ ရေမီစေဆွမ်းပရိသေဝင်အလှူတော်ငွေကျပ်သုံးသိန်းလှူဒန်းမှုအတွက်ဂုံမြူလွန်လက်ခံပေးနေမှာရန်ဖိတ်ကြားပါရရှင်။တာတူတာတူတာတူဆက်လက်၍ဘုံမှုချုပ်ဝင်းမြင့်တာရဲနောင်ဝင်းမြင့်တို့အားရည်စွေဒေါခင်ဝင်းမြင့်မိသားစုသူဝနရန်ကုန်မြို့မှရေမီစေဆွမ်းပရိသေဝင်အလှူတော်ငွေကျပ်တသိန်းလှူဒန်းမှုအတွက်ဂုံမြူလွန်လက်ခံပေးနေမှာရန်ဖိတ်ကြားပါရရှင်။
ဆလင်ရီဓမ္မရန်တီနာယခကျော်ဆရာတော်ဖခင်ကြီးအားဦးထိပ်ထားလျက် ကိုတက်ကဓမ္မရန်တီရဲ့ကိုကြီးအဖွဲ့ဤ39နှစ်ပြည့်မွေးနေ့အလှူဖြင့်ဝိနည်းရန်တီဝိတုံကမှတင်လှူတော်အလှူတော်ငွေ7သိန်းလှူရန်မွေးအတွက်ဂုံမြူလောင်းလက်ခံပေးနေမှာယင်ဖိတ်ကြားပါရရှင် ဆလင်၍16ကျင်းမြောက်တရားစခန်းဝင်ယောဂီများဖြစ်ကြပါသောအဆောင်ထိပ်ယောဂီများမှစုပေါင်း၍73စီအလှူတော်ငွေ7ကိုသိန်းလှူဒါန်းမှုစုစုအတွက်ဂုံမြူလောင်းလက်ခံပေးနေမှာယင်ဖိတ်ကြားပါရရှင် ဆလင်၍ကွင်းလွန်သူဦးကျော်ဒေါ်ဘူမရဝါရည်စု၏တမိတော်ဆန်းဆန်းဝင်းမြေဟန်စုံလေးမိသားစုမြောက်ကလာပါမြို့နယ်မှာဝီနီယာရန်ဒီဝီတုံကမှတင်လှူတော်အလှူတော်ငွေ7သိန်းလှူရန်မွေးအတွက်ဂုံမြူလောင်းလက်ခံပေးနေမှာယင်ဖိတ်ကြားပါရရှင်တာတူတာတူတာတူဆလင်၍ကွင်းလွန်သူနှစ်ဖက်မိဘများရည်စု၏ဦးသိမ်းမောင်ဒေါ်လာအေးမိသားစုတာမွေမြို့မှာတာမွေမြို့နယ်မှာ ဝိနည်းရန်ဒီဝိတုံကမှတင်လှူတော်အလှူတော်ငွေ7သိန်းလှူရန်မွေးအတွက်ဂုံမြူလောင်းလက်ခံပေးနေမှာယင်ဖိတ်ကြားပါရရှင်တာတူတာတူတာတူဆလင်၍2020တွင်ကွယ်လွန်သောဖခင်ကြီးဦးတင်စိန်နှင့်2021ခုနှစ်တွင်ကွယ်လွန်သောခင်မုံဦးအေးမြင့်အားရည်စု၍ဒေါနီလာစိန်မိသားစုလှည့်ကူးမြို့နယ်မှာ သစ္စာဉာဏ်ရောမဟာသာသနာဓမ္မပိမံအလှူတော်ငွေ7သိန်းလှူရန်မှုအတွက်ဂုံပြူလွာလက်ခံပေးနေမှာယံဖိတ်ကြားပါရရှင်။ဆလင်၍ဦးကျော်တင်ထွန်းဒေါ်ခင်ခင်ညိုတမိမတ်ရွှေကြီးပြိုးမိသားစုတင်ငန်းညွှန်မြို့နယ်မှာဝီနီယာရန်တီဝီတုံကမှတင်အလှူတော်အလှူတော်ငွေ7သိန်းလှူရန်မှုအတွက်ဂုံပြူလွာလက်ခံပေးနေမှာယံဖိတ်ကြားပါရရှင်။တာတူ တာတူဆလင်၍မိခင်ကြီးဒေါ်တင်နေဝင်းရအမှုချ၍ဦးတင်ဦးဒေါ်အေးအေးမြင့်တမိမတ်မေသူခိုင်မတ်တက်တက်အောင်မိသားစုရန်ကုန်မြို့မှာဝီနီယာရန်တီဝီတုံကမှတင်အလှူတော်အလှူတော်ငွေ7သိန်းလှူရန်မှုအတွက်ဂုံမြူလွာလက်ခံပေးနေမှာယံဖိတ်ကြားပါရရှင် တာတူတာတူတာတူဆလင်၍ဖခင်ကြီးဦးအောင်စိန်မိခင်ကြီးတောင်းဉင်အားရည်စု၍တမိတော်ထိထိမြင့်မိသားစုတာမွေမြို့နယ်မှာဝီနီယာရန်တီဝီတုံကမှတင်အလှူတော်အလှူတော်ငွေ7သိန်း1000လှူရန်မှုအတွက်ဂုံမြူလောင်းလက်ခံပေးနေမှာယံဖိတ်ကြားပါရရှင်တာတူဆလင်၍ကွင်းလွန်သူနှစ်ဖက်ဘူဝါမြားဖြစ်ကြပါသော ဦးတန်းနိုင်ဒေါ်အေးမြင့်ဦးချမ်းမြဒေါ်ခင်မင်းနှင့်ဖခင်ကြီးဦးမျိုးကြည်အားရည်စု၍ကျန်ရစ်သူမိသားစုမှဝီနီယာရန်တီဝီတုံကမှတင်အလှူတော်အလှူတော်ငွေ7သိန်းလှူရန်မှုအတွက်ဂုံမြူလောင်းလက်ခံပေးနေမှာယံဖိတ်ကြားပါရရှင်တာတူတာတူတာတူဆလင်၍ကွယ်လွန်သူဖခင်ကြီးဦးခင်မောင်အေးအားရည်စု၍ဒေါ်ခင်တန်းရွယ်မိသားစုချင်းမြနိုင်မျိုးနေမှာ ဝိနည်းရန်တီဝီတုံကမှတင်အလှူတော်အလှူတော်ငွေ7သိန်းလှူရန်မှုအတွက်ဂုံမြူလောင်းလက်ခံပေးနေမှာယံဖိတ်ကြားပါရရှင်တာတူတာတူတာတူဆလင်၍ဒလားမြွနဲ့ဓမ္မရန်တီနိဗ္ဗာန်ဗန္နာရေးအသင်းကြီးမှနှစ်မြင်ဆောင်၃မြင်ဆောင်2021အတွက်အလှူရှင်များထံမှကောက်ခံရရှိသည့်အလှူတော်ငွေစုစုပေါင်း73,600တောင်ကျပ်စက္ကန့်လှူရန်ပေးနေမှာယံဖိတ်ကြားပါရရှင် ကလေးစရာဧကမုကံစေတနာတိသစ္စာတိတော်ဘောတိညာဤအာจิตောအထောက်ပံ့သည်ဖြစ်ပါစေတတိသာတုသာတုသာ
long mune, tamara di nibetab, and I eat in jima, thomians on the town as a neatre, a lucian, tea thons at the utama, kokayashi, the alurongi susuau, chow thing to thong, aronja, second to rambin, and my empeja, parishin. ไลสุเอกามกังเสดนาติตัสสะติโตโพธิญญะอิอาจิโตอถาปันติเพปาเสดติตาจุ ဆိုင်အောင်တရားနှလုံးသွင်းချက်တရားနဲ့အာယုံပြုချက်ယနေ့သာသနာတော်နေ့2565ခုနှစ်မြန်မာလူရဲ့ဝါဟာကောသတက္ကရာထောင်း382ရာ87ခုနှစ်တကူလာပြည့်ကျော်တရနေ့မဟာတကြံအတက်နေ့ခရစ်နဲ့2024ခုနှစ်ဧပြီလ26ရက်စနေနေ့ ရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးလက်ကုံမြို့နယ်တာယာကုန်းအုပ်စုရဲခေါ်ကျေးရွာရန်ကုန်မန္တလေးအမြန်လမ်းမိုင်တိုင်းပြင်းဆောင်တဲ့ဓမ္မရန်တီမဂုတ်ရတအကြောင်းတိုက်ကြည့်အတွင်၌နေစင်မပြဆင်းရင်ချက်မှပြလို့အပ်သောတင်းညာတွင်ကာလစုပေါင်းထုံလပရန်ကန်ရှင်ပြပွဲနှင့်တစ်ဆက်၆ကျင်းမြောက်ဓမ္မရန်တီမဂုတ်ဝိပဿနာ၁၀ရက်အတိတ်တံ အလုတ်တင်လုတ်ပြီးအထွတ်တရားစခန်းပေါ်ကြည်၏ငါးရဲ့မြောက်ပါနေ။ဤငါးရဲ့မြောက်တော်နေ့ဖို့တွင်ဘုရားမရှိသောတန်ခါတော်အရှင်မြတ်တို့နှင့်တကွာတရားဝင်တရားနာတရားတိုင်တရားအားထုတ်တော်မူကြပြီကုန်သောယောဂိတ္တရာစဉ်အပေါင်းတို့ရဲ့သီလသမာဓိပညာသိက္ခာ၃ရဲ့အကျင့်မြတ်ဂုဏ်တို့ကိုအာရုံပြုပြီးတော့ အာယုဇံအာရမရပြတရာပြုဝိညာဉ်ရှိပြေကလာရောက်စက္ကတုတံကြရတဲ့တရာချင်းလင်းပါရမီရှင်ဘုသူရှင်ကြီးများကတော့ကွယ်လွန်သောမိဘများပြကြသောဥွှေဧတော်ဧကင်းခေမုံဥတင်ထော့မောင်ကိုအောင်ထွန်းတို့အာရေဆွေတော်လာလာတွင်တော့ခင်တန်အေးမိသားစုရွှေတိအိမ်ရတည့်ရကမယံကုန်မြေနယ်ကနေပြီးတော့မှလူဒန်းစက္ကပူဇော်ချက်ချင်းဖြစ်ပါလေ အထက်မှာအလူရှင်တို့ဒီသွန်ဘောဆနအာရဌာနအလုံးကနဝကမ္မအလူတော်ငယ်ချက်9သိန်းတို့ကိုလည်းပဲလူဒန်းစက္ကပူဇော်တမှုပြုကြပါတယ်ဆက်လက်ပြီးတော့ဖာကေကြီးဦးချံမောင်မိခင်ကြီးဒေါ်သန်းသန်းမေသာစုအမှတ် ဆက်လက်ပြီးတော့ဥအောင်စောထုံးဒေါ်ထထဝင်းတာကြီးကျေစင်ခတန်းငယ်စမင်ခမိသားစုအမှတ်၈၃ရာရှင်စာကခွန်လန်၄ရက်ကတောင်းကလာပါမြို့နယ်ကနေပြီးတော့မှနေစွန်းအလူတော်အဖြစ်နဝကမ္မအလူတော်ငွေချက်၁၄သိန်းတို့ကိုလူတန်းစက္ကပူဇော်တမှုပြုကြပါလေတပန်ကွယ်လွန်သူနှစ်ဖက်မိဘများနဲ့ခင်မုန်းဖြစ်သူဦးမြင့်အားရည်စွေ၍ဒေါ်နန်း တင်ွေမိသားစုအမှတ်136အနောက်ရွှေကုန်းတိုင်အုတ်လန့်ဗဟန်းမြို့နယ်ကနေပြီးတော့မှဓမ္မစာရိယောဂီကျောင်းစွာအခန်းတစ်ခန်းနဲ့လျော်ညီတဲ့နဝကမ္မအလူတော်ငွေ7သိန်းတရားတို့ကိုလူဒန်းစက္ကပူဇော်သမှုပြုကြပါတယ်အထက်ပါအလူရှင်ကြီးများနဲ့တကွာတိဆောင်ရရှိသောတစ္ဆာညာယမဟာသနာဓမ္မပိမှန်တော်
မတိကုသိုလ်ရှင်ကြီးများဝိနည်းရံသူဝိတုံကာမကုသိုလ်ရှင်ကြီးများဓမ္မပူဇာကုသိုလ်ရှင်ကြီးများနဲ့တကွာနိဗ္ဗာန်ကုသလဒါနသာသနာပစ္စယံတို့ကလာစဉ်ပစ္စည်းလေးပါထောက်ပံ့ရေအလူရှင်ကြီးများနဲ့တကွာသာသနာအကျိုးတော်ဆောင်များအွန်လိုင်းကနေဓမ္မညစဉ်တစ္ဆာဓမ္မသရမတရားအနာတရားထိုင်နေရှိကြပြုံတော့ဒီကနေ့ဆိုရင်အွန်လိုင်းဓမ္မသမင်းရဲ့200ဓမ္မ6ရက်မြောက်သောနေ့ဖြစ်ပါတယ်။ဤသို့ပြည်တွင်းပြည်ပတကမ္ဘာလုံးကနေပြီးတော့တရားနာနေကြတဲ့တို့တော်ကောင်းများအားလုံးသောဓမ္မပရိသတ်ပေါင်းတို့တော်ကောင်းတို့အားဘုန်းကြီးများကျေးဇူးဆက်ဟောကြားရမည့်တရားကတော့အမျက်ဆုံးယတနာတွေ့အောင်ရှာတရားတော်ဤတရားတော်ကြီးကိုမဟာကျာသမိမနာကျာကျာသမိတရားပန်းရှင်ဖြစ်တော်မူသောသုံးလောကထွတ်ထာတပည့်ညွန်များစွာဘုရားရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီးဤဂုံတော်ကိုအာယုံပြုပြီးတော့နမောတတ3ချိန်ဖြင့်ညဉ့်ညာဖြတ်ဖြာကရောလကျမအောင်စုနမောတတဘဂဝါတောအရဟံတောဓမ္မသမ္ဗုဒ္ဓတာနမောတတဘဂဝါတောအရဟံတောဓမ္မရှင်တော်မြတ်ဗုဒ္ဓဤအလိုတော်ကြာကျေးဇူးတော်ရှင်အရဟန္တတဆုဖြစ်တော်မူသောမောဂုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးဉာဏ်တော်ကိုဥထိမ်မှထားပြီးဟောကြားနာကြမှာဖြစ်နေတော်ကြာဆရာတော်ဘုရားကြီးရေတာတိကုံးတော်မူခဲ့သောမူလနဗျာအစလာတိပရိစ္ဆသမုပ္ပါဒကအဝိဇ္ဇာနဲ့တဏှာအယင်ကအစလာသည်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါဒငါတို့ကိုညဉ့်ညာဖြားဖြားရွတ်ပတ်ကုသောပြီးတရားဝယ်စလိုက်ကြရအောင်မူလနာမယသစ္စာနာကုလေကုအလောအင်မာသတ္တဝါတရားကိုသောမအစနယမုလာဝတောဝနေကာလသုံးမြာချင်းရနစေအလွဲ့ချက်မတိစေအတိတန္တရာမတို့ကြောင့်ဒီအဝေဇာနေချမ်းသာလို့ထိုင်ပြီးဟောကြားလက်တန်သောတရားဓမ္မများကိုအာယုန်တစ်ပါးစင်မတော်ပဲဆက်လက်နိုင်မှတ်သားနိုင်ကြပါ
to alone yogi apang to kaung lu loka ma yarana yarana lo pyo so ni de atan de cha bu cha la ma la a ra cha bu cha lo yarana su da pali ga ni sin tet la le sa ka po myama lu pyo ya yin lo nit tet phwe ya lo de pe ya yarana su da ba le le Every Yerana Sura Niyama, Yerana Namu Shire. Every Yerana Namuva Palace, Loki Yerana Ne, Lokotra Yerana, Pyoya Parale. Ara Loki Yerana Ne, Lokotra Yerana, Loki Yerana Suragana, Sin Yerana, Ni Yerana. Tetapi yerana, sejauh ini yerana, tak yerana, tapi yerana, sahdi apa? Jadi, tetapi yerana lu amita thalari. Takkan sui yerana, ngui yerana, peribogan apa tetap, tapi yerana ni. Anu tetapi tapi yerana itu, logi yerana lu korai, apa yerana le? Logi yerana, sin yerana, mien yerana, terutama yerana, sahaja di apian boh. Sejauh ini mien yerana, sin curo yerana, karya. Logi yerana ni macam. Yogi tu kena koma, sin mien ada swingu yerana, usah pisi boh. Permian ni lah, sahdi apian nawrak kudu. Dari aluha, logi yerana. Ari yo logi yerana ku. Padurekan nitet jalan ini kili tangan nitet. Logi yerana go pegan nitet le. Ada kili tarun ni anjama dia sesang ini de. Pudu seniaga haha thomia nitet de so lewa mana. Tajam lo kili tarun ni anjama dia sesang ini doja pudu sen. Ari pudu seniaga Loki yerana ko allo matama nete jare nyanu jare tamutha jare. Pido ari loki yerana yashu yadwe paru yedana sha jare ko jare. Yala re pisi osare ko jare thuipai jare. Di jare ga nero mpya msi wadani makukaya aungso arakha. Sao shau jare dhoudali lennadine sao mpido ma sao shau ka ko thilin jare. Anu di logi yerana sura bisi osago kili tarik amyam biasa sahaja ni dia putus seninga nete jare amyam loja le tamuta jare dah logi yerana ne nete pung nete ni nanti kan logutra yerana payerana le logutra yerana sura ka behari gumpera le lomilusi teda tila Tuda, Sara, Pinya, Hiri, Odaba, Dago, Tudo kau yadana kunapa lukore. Hari Tudo kau yadana kunapa sure. Hari Lokutra yadana. Hari Lokutra yadana kucaro. Hari yari alumata manita jare. Dajamlu, Pudu sini nitate yadana ka. Loki yerana. Ariya turo kau ni ni nitete yerana ka lokotra yerana. Arab jangan macam ni lah. Loki yerana masuklah sih yang dunia ngapa, alai? Yang dunia ngapa mana wayan ni le? Ah, tay yerana, tami yerana, si yerana, mi yerana, secawari mi yerana. Di tashi yerana ni macam mana le? Bariga wanya ni lemi, bahu rokan, tatarna bawena, imata kaya ta bawena nama ta. Bahu rokan, kusecobya anayoga dupi, tatarna bawena, amyamatya sesai niyare doja. Di tayerna, tamirna, suirna, miyerna, akemo yerna, sasidi amye, secawrimi yerna, tadmi yerna.
Fajar nama tu, tashi tadwa, mai ini tijaya, mau over ni mana, kuah mana. Tapi ujaya le, najaya le, tijaya le, abby ma, kuasa cakap na yoga dia, amian mabian ni sejumu makanya ulah. Tajau roka do, ganda do, tanah do, abara do, tolis. Ada amian mabian, ni sekan ni ada dua. Ini di logi yang nak, adil lo, ni sejumu bi, amian ti ni dia, tajau malu. Anilu komala, akalu komala, akal, palu komle, akal. Taka, teme swingu yerna usah bisiri jalan dengan cida, eh? Ah, yebe, mibe, membe, takobe, macam mana tetapi, bebenya mulu. Pinsan na wiran nanta darna bawina, imata denata danan nama. Pesanan wiranah yang dulu ngawat tu nih, tadarana bawa nak memang dia sesaiwi niat leca. Imana denana isiwa usai, taron nama ane tarami dika, danan dana tiapa midi. Kalau yogi loko, di tempat pisi alam, yang dulu ngawat dia pisi jenggo, memang dia kan niat leca malu, ane lah akar. Tajamalo, tempat pihde hari akar pisi logi pisi reka ni bilam logi yerna reka, ane kusya mesuye dana nesha, panesha. Tajam, syalu puru yajer le pisi usariga akar, aja kan sweatu daga ane panes sweatu mle dana nesweatu, panes sweatu mle, I dana nesweatu dar niha dama. Thukta puluan dulu no. Adida tami agara tami yanni harati basna. Tatami deshti athaya nosa yan tatha deshti. Tercuka saya mencukta pu. Ada diga ni lo oh daria milang lo lepisi disu. Ada milang lo lepisi disu. Ada kala milega ni lo mat kapian tu lo le. Tap milang me dehu kapian saya cukte. Sulu jinar ya diuna dekana jia ni. Di unadi kanare kan ni bermakna, nak unadi kanare, tapi rumah sudah nyari. Dana lagi sudah nyari, tila sahdi lagi sudah nyari, teman apa lagi sudah nyari. Lagi kanaga lebih kili tami doka miri, Allah memakanlah kania. Enaku nak suri tetau biasa, nak babi ayam le, kanaga ayam, jaya dia babi ayam. Kanabjaya ini doka tak tanda pada doka tak doka desai tanda pada toki leda mido gamido nyinyi dobjanya gamet tu emi elang kania le anda dapat di lagau. Aku milang kania le kanare kane kapian suatu biasa le nauta milang kame kanare le biasa tau me biasa nauta le nauwa le balu kane milang kaya lah. Ano milega suatu ameno milu ya utaya ma. Palu ya tuah, tapi zaman lu milu ya tuah uludah. Ada dasar dua tu milu ye, lu ya niya, tiya di bawa le, nai bah. Dasar dua tu milu ye, lu ya niya, tiya di bawa le. Ada bi tu thulai deh bisi usaha. Tegak ku nai bah ye, yau ya yau jang. Aji tu atau mami boh milu ulah. Tapi zaman meniru orang poni biar le kongjin le ngamu ma. Tung kong, piung kong, song kong, siung kong, yung kong. Kong ni mana mula? Ngamio, macam tong kong, piong kong, song song kong, agong mana bi? Yong kong kong mana mula? Buddha mencuri. Kau ini kong, yong kong kong ni sudah kali. Di kene pegang sunjat sudah mula mah kili takkan dia. Yong kapu ya dua, di mak kong jaga mula na. Eh dah jaga, yong kong lakukan. Bagong eh. Kili tama yaudhwa puya dwe di ma pesa chenlongane luja tanjare. Pido igadu puya tanjare dwe jamlo phyar viro le di. Unna de moga phyipya dukha tasa jo kubai nyame kurai tiwe. Tire sura matire awesa sura kili taka yaudhwa dwa avi. Bhevo mbhevo ma lojimu sura lojine tana ka yaudhwa dwa avi. Lashi khanda lukti kareka ngakang tukang sura da dhiti lakka nabhi toale yaudhwa dwa avi. Adi lu kili taka ni yongtua puya kwe Dima yinimyo namusure dana Yinimyo namusure tila
ยินดีนุ่นนำมุสลิมบาวันนาสุดเลยที่ลงเงินนี่กูกิลิตามะยงทัพปุยอะไรเฉยนี่กงคันเลยเข้ามาเลยอีเดียวงูจิตนาดีกงคันมีแต่มาจูซาสาวเลจาระกิลิตามะยงทัพปุสเลยเนาะที่กงจิฮะชงต้องกงยินละเมียต้องกงยินละยงต้องกงยินละเมียต้องกงยินละแต่จังเมียต้องกงยินละกงสิจินเน เข้ามาเลยแต่ขณะที่ยาลูกบอกว่าอันนี้เสียงจูซาจ่าอันนั้นแต่สิยาวุฒิที่กาเลเบียมันมีอยู่ยันนุ่มงามอะไรอันนี้นะนี่เสียงของข้ามีอะไรแต่จะเอามาลูกบูรอกันนะโกเซชอบยานายโยการุบิดาดารณาบาวนาอันนี้มันเบียสัสสัยนี่อะไรด้วยจังอิมันตะกายตะอิคันนะโกจีเอนารอนามาอันนี้ตาระมีดีกา ภาวนาภาวนาเตียบาวีดีอันนี้เนี่ยกาวจิตเลยตัวโยกิโรปุญโรขันนักกุจิยาลีเปล่าเปลี่ยนเปล่าเสด็จเปล่าจุจิเปล่ามุมุยเปล่าปิสุปิสุเปล่าอยู่อยู่ยาคุ้ยเช่าพี่อันนายโยกาลีเนี่ยนิสัยชิมุนิสัยมาขันยาวละขันยาละอะไรยิสาเรสุราเลนิสัยทำไปลียิสาเรสุราโยกาเบ โยกิโรยีนอกจากเดือดสุราเลยโยกาเวข้านาเรสุราเลยไปนาเรสุราเลยถ้าจำโยกิโรยีดูข้านาโกยะบาเลลุมิระโยกาดงยีบาดงยีอะไรเลยถ้าจะโรกาดอกข้านาดอกตาลาดอกเราเบิดดอกโยกาเด็กก็ตัวมาสุดอ่ะยีก็สิบเอล่ะมีก็สิบเอล่ะเอียกงก็ยายล่ะปูไรลีก็หูเอล่ะจีมุสิบเอล่ะ สาธิอาเพียงเฮ้บาบิโลเอลาดิกจิกจาวมียานิดาโรกจิกจาวมียาดาโรฮุบเดลุมเทมานเอเรลามาวันลุมมาอิลามามุลูบาไปลามามุลูโรฮุบเดลีลุมมาอิลามามุลูโรเทมิลียาพิโอเดลามาลาฮิลิกาเซมิเดลางานยามยานิดลาโอ้ขาดไม่ไรเนียนเลยยาราบาบิโลโรลุมมาอิลามามุลูฮุบไลเซนซาจิถ้าจะยกดูไปดูขานากาโรกาโต ตันลาโตอาบาราโตเรตอลิเซเรียที่จะที่โยกาวิรนาเยอเมียนนิเซชิโมคันเนียลุเบคันนายายาอันเนลลาอากาลาแต่อริคันนาเนี่ยอากาสุเรคันนาเนี่ยอันเนกุชัยบาวนาเนชาบาเนชามเลยแต่มีโยกิโรปุโยนี่เลยล็อกกี้เยรนาสุเด็กเก๋ก็เยรนาอสิติก็หูเยล่าเอริเยรนาอัตุริโก ตัวพี่เรามาสวยไม่ไล่เนี่ยสูรุษีจิตาอะไรยันนาอัตุกุอัศจรรย์พี่เรามาสวยไม่ไล่เนี่ยสวยไม่ไล่กันเลยจิตตอรียารุเนี่ยชีเดสิเซโอซาเรตัวพี่เราสวยเลยนะโอ้มาเตียงตัดทีตีรอโอ้น่าไล่ด่าเอ้ยล็อกกี้ยันนาอัตุกุสวยไม่ไล่กันเนี่ยพี่ยาร์เรบัวยานีเรบัวยามันเอาละแต่จะโอ้โหยาดานามาท่า ยันนาตุกมาสวยเย่ยาดานาดีพี่เลยเส้นสาบะมาติเกินตัดทีตัวเรียตีรอกคุยพี่เราไอ้คุยบัวยี่ยาตุกเดมนาวลานาเอ็ดามาท้าอย่าโยกิโรยันนาตุกุสวยเย่ยาเรบัวอัลลุมดานนาเอ็ดานาพี่เลยยันนากันนี่เนาะยาดานาถ้าจะมาลุอันนันดาตัดที อู้ล็อกกี้ยันนาดีกว่าข้าเลยสวยไหมพี่รู้มั้ยเบียร์มุชเดตังการอ่ะชิมดีสงฆ์จ้าตู้เองเนี่ยสงฆ์นะมึงตู้ลานาดีกว่าเอราวุเกเนปีมาสอกาแต่กับปงน้องยาสการีสรุดีได้ยาลิมินาลาเกเนปีคุยเนี่ยชุดได้อันยมยมเนี่ยเสร็จอันนั้นน่ะติดตู้เย่ที่ยันนาดีล็อกกี้ยันนาดีบอกเบียร์เจ้าว่าอะไรติดเบียร์ ตุ้มตาลีมูลาตีนี่สักการเดียวสิเกิดท้าวอะไรเนี่ยอะไรทีวีซีโอซารีสวยแล้วไม่รู้มาแต่การเรื่องตุ้มดิซีดูตุ้งยันลงเลยที่มันการช่วยกันปงสามีกว่าเนี่ยไอ้หน้าพยายามจะตั้งอะไรยันลงลงลงโอ้ปงน้องยาสการียันลงลงลงเปลี่ยนมาสองอ่ะไอ้หน้าเนี่ยตุ้มตีได้ข้าจารอฮ่าเด็กเก่งอะไรตาวิตรีมีเนี่ย มิวส์ของพี่ชายบอกอะไรมันสันดาลล่ะสิตรองซารีจะสู้ได้ยัง
Ani drang sama liyong macam ni perit ani kara. Ani jua perit ani tu kabi sura kali. Pelak aku tu cidele sini. Tapi walau tahun satu ni anak ni kaji. Ayeng ngah drang sama beri tahun satu jadi. Aku mabian mana ni payamu itu tangga rosinya ni. Mabian mana ni dia jom lo tahun satu ni anak. Ayo kita. Hanau jara. Tu yang wah, alu mau bawa inonga, alu mau bawa kedane, jadi dia ikanah ngaruh jual malam. Alu muda aku tu cide, pokok dia tu jual lebih. Ngaruh mereka cia wah, ini ngaya sih dia terang saja. Ni yang ngasih kau lah. Kau itu mah arah ni tahu ngai tu. Kurang anak dah titi. Tapi rumah peritan ni kini dek amibo. Anak tadi ye tanda tahu dua tayar dek amibo. Barat ni yang ada tahun satu ni. Kau, bapa mian. Jisan, jadi nak aduku suami dah ni pilih apa bapa jalan nak leka. Kekami, ni kan sensi nasional di kelima ni macam ni. Oh, aku tu mah, ni jauh malu tiwal untuk kaya. Bapa ru ye. Tapi jauh tayualu ngan desa, tapi yang dijual tu ni di mamui ramai. Saya kerja ngapa lah baru ye? Ye nongar ni aku tu acupe je mendam di lupa ini. Aku ni aku tu acupe je dah no ni di makan tayualu nongar. Aduh ni tayau ni anya ngaruh nala bawa ini. Ni ngai ngaruh tayualu ngan tu. Papa tapi tu bawa papa re. Tapi dijualan itu bawa macam ni. Tapi dah mibakan. Hei lah, tadami dah miba kan dulu, miba ye dah le, tadami kan rabi. Alam apa yang lain? Umaji, tu biar le. Telun ne, kau lihat telun ne tangsa. Tu mihari biar kan ne, tansi, ah ya jari tu, tu le jari kongwa ne. Yai kan rana, se kan rana, ne kan. Ha. Di tanah ini dalih luar ini kerana saya di dalam sama ni, thamele kongkong masaya, jile kongkong matau ya, kongkong le menia, kongkong le meia, kano dijawab saya kau na, kule meluno, melulu, tapi tanah melulu yang kudo meia yang masih le, aku tu mampir, adrita, melulu aku tu kudo meia yang masih le, aku tu mampir melulu, apa lagi? Mabie mana nak aku mabie mana masukkan dia nak masukkan macam mana? Allah macam ciri dia aku tu tak ada. Oh maji, erane di kelilah wujud ni. Aduh, nabe sesi ye ye nangga nangga apa apa nabe di kelilah sesi yang mui lah. Mui lah dek kelilah dek cium dia. Kan, nampu awak mak dek ni awak kau tu tua kau dia tak ada mede, ya kau pun dia cina kau pun dia. Sekarang mabie kalau mabie yang ni. Ha, kalau sebenarnya tu bih, mama bawa. Tukar lupa itu dalih je. Bahaya nari. Lupa itu dalih je ni lah. Tapi ni ni, hari walaupun bapa tua, mati ya koro. Aitu ni ya mak punya dia koro ni. Agu di anak-anak tu di dia ni punya terjauh bila bawa. Suruh dia koro biro ni, tapi dia hari. Di warai mali de, pembung korai tiannya, tapung sana tiap si de, tu de. Ane ek kelili ukuran, hok de dia, kelili ada kasana nasi. Han, aja karane, cuk dukang aku si de. Ay, poni dukang so pelawam ni, tu eda jibo dia. Hahaha. Dukang aku si de, gay. Halu, tu. Kau ngan lepiang ni dah, atau ni macam macet. Anak sejulai dengan dua kerana ni biar ni kau ngan dah. Kerana lebih ngan bicara pun aku ni. Aduh, tu umi, kerana tijer tu umi tu. Dah tengah main, dah lah. Hukar lepiah, tak ni punya awsi tu, liau si lepiah. Dah tu cizon, ha, dah tu agak kerja tu awal ni kerja. Tu ni ni kerja. Eh, belum siapa lah. Tiada orang api wajar itu nama. Api wajar itu nama.
Hei, belum ni dah lulus. Diluli dek. Tiba dek lulus juga. Lulus yang mana solusi? Tiba dek lulus. Aduh, nak biu bawa biar, biu bawa bawa dek. Aduh, tujuan lu ngah, tujuan lu apa sahaja dek. Miba ngah, tu deng semua dek. Pihak cawang apa aja. Tak kaca lor dek. Di, oh, puni lulu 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 bawa biar dek. Wutara dek. Apa ahi dek? Wutara biar dek. Mubia kai. Mata. Apa ahi dek? Wutara. Jadi memang ini nama unyanar sudah bubiak kain ni. Ini nuar lo, ada mawaran ini, tahun tu encer encer tak ada. Agar lo lihat tuan itu kita awal lo, ada bubiak kain. Ada bubiak kain apa pun jauh lah. Jauh lah video yang kita lo, payah so nama tu ni cuaca, oh, ada milu biasa. Apa yang mama tu ni cuaca, mimi tu ni jalan dia. Tadoi jero, cetau pun, elu lupa dah. Kau dah lulu, makau dah lulu. Nampu asal mesin. Tiang ini, ibuang ikut, ibuang cuci pilih. Nampu aku, ibuang aku tu lulu lah, aku tu cuma pirong. Aku tu lulu lah, aku tu cuma pirong. Puduzi ni dia, kan? Tadi dah kau pergi, elu mana jodoh? Tui kau ni nasuah kalau niere, ada nisa ya buku biar sekarang auji tin. Tapi jom prato goto titi tanali atadas, ada biar. Prato gota turba kore tiyau, nama malu le titi biar le. Tiyau nama malu titi biar. Tiyau nama malu balai. Endi mana? Ada inosu ini dulu ini mana? Payasin le. Mana-mana tentang hari sunlaw, piala ini, ada piala ini, nabi piala nabi lagi ada sunlaw. Ingat piala ini cukup. Tentang hari ini ada piala, alu piala. Nampaklah, tuh itu le inoh yang tadi cakap, inoh yang tadi cakap itu mah telal, sahaja benih lor, api sunga. Api sunga ini kerja aku, tabar orang le, jadi. Kelilit tadi juga, tapi tidak kerja, tapi tidak ada. Jangan apa dia, tapi gua sahaja. Di kelir yang mui kerja, ayat itu dah wajar dia. Kau, caw saya kaum Suela, Juma, ti caw saya kaum. Ani itu dah wajar dia. Tua kau itu kau mian, tu bersuri ini dia dah itu dah. Tua tiada dah, kongkai dah, kelir, lupa dah ni pun. Ha, cakap saya kalau dekat ni mino, kita ikut juga lah, walaupun ni mah. Tapi bangsa ni anak-anak tu dia, anak-anak tu dia lah ni, kalau mula lah tu bangsa ini mula. Oh, tahun sebelum belum sebab biar tu ngaji dia, tahun tu misal biar tu ngaji dia, diemi, dikelilingi pupu itu tahun. Saya kaya lah, nak kaya lah, tahun ni aku nak terlepas terlepas. Nampak macam oh. Tukar, dah ni. Tukar jalan, kami juga lah. Pemandu nak kaya tahu. Hudi keli jauh sura di, kami amati jauh. Yohane amati, dulu amati. Oh, di keli jauh dulu, ngam terlalu je. Terang sampai terang tahun sama ni lah. Di keli jauh mana, lo tu di jauh. Tiada jalan tahu. Mimi pemandu nak, oh, tak di sini makanan ini kan, lo. Mimi tertang lah, tua tang. Siapa dia? Di kelip berita ni kengkengan. Di tonglingan ni senet tadi, cisan senen ni lang, seten ni lang ngan ni lah. Masa apa tau? Di kaya, kongkong kengkang. Ha, tu orang orang di terang sama dia. Tapi anak tulasa kelilekong. Tulah sah kelilakon, sahin kon itu tanya tu, tu itu kau yang mana, jangan kelilin yang kon, kau nak kulit tak, tak, lala memang tahu, kelilu pun, tua tahu, siakan, dah ni biasa, tay siakan ni mana, memang tua tahu ni mana, tua tahu, siapa, oh tay, memang aku tu ji. Tahun saya nak saya apa dia tahu?
Taya aku dua cilai dah. Terangsa pita nong tangsa lumiah le pibio. Mata, mimi perlu aku tu lumiah ke dalam taya. Taja pun ni kenang nabi. Jadi nama yang tuan ni pati ye, mici nyucin ni, masuk kami sini. Siapa? Mici nyulung bukan orang ye, aku tu lumiah yang masih mabo. Pa mama pibu, pa aku tu mama pibu. Yang suami yang kalau jadi nak yang tahu bagus macam ni lo, mino aku tu pilih mana tu koma ni mahu gaya, apa lah ini? Macam ni lo, paman macam pun macam ni lo. Eh, soalnya no, adik aku tu kan juga, tidak usah kau na. Aku anak-anak tadi ngah macam ni yang makau tu bau dah le, soalnya, soalnya. Cisa, adik mana nak kalah? Ami jadi luar ni, tay. Mereka aku tu cilek dah, tak, oh, memilih tak perlu mama awam ini nak, mem tahu cepat le tak, dah mem, tayar dah memilih perlu makan ni ada tayar, yuk tayar, kau ni, oh, mampi ni, tak tahu nak tak, tak tahu ni, tuan yang cuma ni kan, sampai apa, dah jauh. Mibam meh, alakapit dah. Ati ye aku tu jauh, acau tema jauh papit dah. Acau tema papit dah, acau curi. Siapa? Di acau tema jauh, acau tema papit dah. Anak anu ha, lihat mai cakap nak buat dulu. Sana buat kalah tinggal. Kau ni anjing matu, ayu saja matu yang ni. Mabie mati nak kemudi sebabu, mabie mami sini. Anom madan caw siak kau nolok tripe deh lemah meno. Enari cina, ha tahun satu leja ye kaya ni kaya. Tanya dia jalan tu kare. Tu, ini negara ini po, ini si, ini kelir jauh tu ana. Aiyah, panju, satu teranya time tu pola. Ha mak ni ni tu, ngai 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 po. Cuba dalam pi dalam emo. Homan tu ya tak mula tiri po tu miri apa? Tu ya tak mula tiri ya mui dah dek keliling ni. Emo masuk. Di lupa dah ilatet leter tu. Ha, tu ya cuman cuman dah mula jalan. Mula jalan. Ani mana kahaya? Ha, mana keliling yang pernah panah kuaji leter kah? Ma, lupa dah itu. Ha, payah kuah tu lemah. Tak kahaya? Nukun wah morang macam ye le, cium mulut dekali. Yaya, imo yaya, saya cak tuan cak. Ah, tuan ni dekat ni dekat perlu dekat saya kaya. Nye nye nye, ngai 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 bo. Tapi dah langguis lu kor. Ngai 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 ngai. Kare tuan ni nye nye nye. Kare, baik tu dah. Kare tinggal. Kau ni kau nak kau. Dari kau ke, si kau belajar, si kau yang tu, mih, bumbung ni, tu dah ye ni, eri mata kau, puy, amai pun tak betah, ini mesti macam tu, amai pun tak betah, kau, cisa, ane mesti dek, akak apa sih dek, hati jerena aduk apa ma, soalan memang tu, mabie mati nak tu, mabie mami lagi dek dua, jarak tua. Allah menda menaulah nalai, dan jernah aduk suhbi ye, jamie bua. Allah menda nalunlu jernah ma jada nado. Pio balai ye, jernah ma jada nado. Allah menda caw siapa kau nak kau? Allah menda caw siapa kau? Enak nado ni, piasi guru ni di, jualah, aiman. Piang asong aku, kalau amai pun ya, adik anak-anak tu tentang ye-ye ni tuan lah, tuan lah bilamah. Oh, tap, cinta anak-anak, ayah lahir saya nak lahir terang ni tiri, mesti bau piang. Dan esong lah amai pun ya, amai jauh, cinta cinta itu, dimu mah, didita, dia mah, anak-anak tu tidak pernah jauh lah, jauh lah bau piang, didi ini adalah anak-anak tu ini piang. Tu muka sama juga macam mana, macam mana dia? Abi tu luar tak, tu macam itu aku sampah, tak kau.
มูลาติริยาวะโอ้ยันยุกรมาขอเลยสุโลเอ้ยหอดเปุญนาฤไม่สาติติเตเผยเผยละกุมะตะมะนะตะรอถ้าเผยละแท้มันน่ะตะตะจะเนสาเผยเอาเนาะเผยละกุมะตะมะปะภะกิสสาเอ้ยภะกิสสาสุกว่าแม่ดีๆๆดีตะระวาฤไม่ดีล่ะตะตะยินเนี่ยอะไม่ดีบ่มึงไม่ดีบ่มึงละอะไม่อภิอ่าอย่างยุกรมาบ่หอดะบ่เยอะตะมะเนี่ย ပြောပြမယ်မကြိုက်ဘူးမပြောနဲ့မင်းမကြိုက်ကြမကြိုက်ကြအဲ့ဒါမင်းဖေးရန်ကြီးကတော့မှမူတာဝါရနဲ့ဆွဆွမှာတော့လေမင်းမူတာဝါနဲ့ဆွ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 အဲ့ဒါမင်းဖေးရန်ကြီးကတော့ဟုတ်တယ်မှန်တယ်အကျိုးရှိတယ်မဆိုတာတည်ရင်မျက်စောပြားကအချိန်မနှောင်းဘူးပြောတာဟုတ်မလားဟုတ်တယ်မှန်တယ်အကျိုးရှိတယ်မကြိုက်ဘူးမကြိုက်လည်းပြောတယ် ဘာလို့အကျိုးရှိတော့မှာမပြောတာအဲ့ဒီမှာနာဟာငါကမဟုတ်တာမင်းဖေးအဲ့ဒါငါရှင်ပြန်ရှင်ကတော့မှာဘာသတိပြနိုင်လဲမင်းသတိပြနိုင်မင်းဒီတရားဝါလေးအဖေဖေးလက်ခံမလားဟောတသက်တော့ခံမှုလို့လာပေါ်တယ်အဲ့နဲ့ပိတ်တယ်လေအနာကရအောင်လားအမပြရှိလို့ပြရကဲအနန္တတိမင်းဟာယရဏအတုလောကီယရဏကိုမင်းဆွဲလန်းပြီးတော့မပြတ်မားတင်တာလေမင်းပြတ်မားခဲ့လို့မင်းရဲ့ဘဝရဲ့ဥရတာနာလာပါ มีกว่าอะดอมมีติเตะคาจะมาตีกันมามีเจรณาริอายสุดาล่ะเวมีแลตรงลงมาไม่ได้กว่าอะมีตาออกทุบไปได้ป่ะล่ะมีประมาณไต่ถ่าတော့มูลาติเนี่ยไม่เอาไปชิงวยเจรณาริไม่อกงาล่ะอะรู้ว่าเบยอ่ะอะไปติတော့ตะชุบเปี่ยวได้เจรณาริเปี่ยวมาพอเอ๊ะอะล่ะกว่า มิตุกะไม่ไอ้เจรณาฤดูพอบาญาชาปะมะซอมิลักขณะโหเจรณาตายะเลยลักขณะเอ๊ะเจรณาอตุตายะก็สิปิดตาโหละอภิขวามาบ่มะเลวซอหุเตยล่ะเอ้ยดิมาตะกาเลยเวอเปาะตะกาจาแกอะนันตะคาเลยไอ้นอกกะตะเปิงออกมาตะคาเลยตู้ไปล่ะวายตู้ละจาเนาะมั่นชวยฤดูหาตุ่ยได้จาบ่าจิซันติดตาฤดิ အဲ့ဒီကြတော့မှအမလီအဖေအဖြစ်ဆိုလိုက်တာပေါ့မူလာတည်ပြီအဲ့ဒီမှာတခါတယ်ပဲအဖေကဟိုးသူ့ပိတ်တာလည်းငါအကြောင်းလူတွေသိကုန်တော့ရုံးထွက်ပြီးတော့မှနေရတဲ့ကောင်းတဲ့ပြစ်ဆောင်တယ်အဲ့ဒီမှာအုံနောက်ကတော့သေးတာသေးလဲသေးရောအဝိစီကြာတာကဲမတည်ခင်စင်းရဲသေးတော့မင်းမတည်ခင်သေးတော့မှတ်တာယရဏအတု လုံးကဲသောဆွဲလမ်းမှုတွေနဲ့အကာတွေကလည်းအနှိမ့်ရအောင်မရှာဖွေနိုင်ဒုဗဝအလုံးတန်းနှစ်မွန်းလိမ့်ဆိုတာကိုတို့တော်ကောင်းမြတ်ဆုံးဖြတ်ပါအလုံးတန်းကြောက်စရာမကောင်းလားကောင်းလားဒါကြောင့်မလို့အကာဖြစ်တဲ့ခန္ဓာတွေကနေပြီးတော့မှဒုအနှစ်ရှာရင်ဘာဝနာနဲ့ရှာဘာနဲ့ရှာမလဲအေးဒါကြောင့်ခန္ဓာကအကာဘာဝနာကအနှစ်ဒါဖြင့်ခန္ဓာတွေကဖြစ်ပြရှုရညာကမဖြစ်ပြကဘာသစ္စာဟောတိတဲ့ညာက ဟောတယ်မကတ္တသအကာလအနှစ်လားကြည်စံအကာတွေကအနှစ်ရှာကြည်စံအကာတွေကနေပါလေအနှစ်ရှာဒါကြောင့်ပစ္စည်းဥစ္စာဆိုတာကအကာအဲ့ဒါကိုတစ္ဆာအတိညာနဲ့ရှင်ပြီးထုတ်နှုတ်လိုက်တဲ့ဒါနာကအနှစ်အကာတွေကနေပါရှာမယ်အနှစ်ရှာသဘောကျပါလားအဲ့ဒီမှာလေတခါတဲ့မူလတိရအာရှင်များတို့ဘောပေါ့တပည့်တော်ကိုတရားဟောပြပါဗျာ အဲ့မှာတရားဟောတာပဲဘုရားရှင်ဘုရားနောက်တနေ့အိမ်ကိုဆုံးခံကြွဆုံးခံကြွလို့မှအဲ့မှာအိမ်မှာဆုံးဖို့ပေးအနုမောဒနာသစ္စာတရားတွေဟောတာဟောတော့အဲ့ဒီမှာတခါတည်းပဲမူလတိရနဲ့တူပါတပည့်တွေမတော်တာမှတိကြတယ်တော်တာမှတိကြတယ်ဒါကြောင့်မလို့ရတယ်ဒီလောကီယရဏတခါလောကုတ္တရာယရဏဆိုလို့ရှိရင်လူလူကြီးတုတ်ပပုတ်တာလို့ဆိုဘယ်နုရတ္တမယွဲနေတာပဲတည့်ရတောင်းစားမယ်ဆိုတော့ဘုရားရဲ့တရားဟောတဲ့ တွေ့တဲ့ကတည်းကအော်တောင်းစားတယ်ဆိုတာဒီခန္ဓာရှိနေဒီရှာရဖွေရတဲ့ဒုက္ခကအများကြီးရှိနေမှာဖရာရဲ့တရားပေါ်ဆိုအလုံးလမ်းကြုံကြတဲ့ကတရားနာမယ်။နူကလည်းနူတယ်ဗျာ၊မွဲကလည်းမွဲတယ်ဗျာ၊ဘယ်ပရိသတ်ရှိပဲထိုင်ရင်မလဲ။ဟိုးပရိသတ်ရဲ့အဆုံးပေါ့အဲ့ဒီမှာအာဒီကနေ့မန္တရဲ့ပြေမတ်ကလည်းဒုက္ခလေးထောက်ပြီးတော့မှလူလူကြီးတုတ်ပပေါ်တော့တရားနာ။အဓိကတော့တရားနဲ့နီနီဝေဝ
လူလူကြီးတုတ်ပဗုဒ္ဓမှာလည်းပဲခဏငါးပါးသူအားလုံးသူတော်ကောင်းတွေမှာလည်းခဏငါးပါးအချင်းချင်းလည်းတော့ဗာနဲ့ပါရုပ်စရာတခြားလားဖောက်ပြန်တာကဲနန်းစရာကဖောက်ပြန်မှန်တည်တာအဲ့မှာမြတ်စွာဘုရားကယုံနဲ့အကြောင်းကျိုးတွေခွပြပြီးတဲ့အခါကျတခြားနာပြီးတော့မှအဲ့ဒီမှာခန္ဓာကိုယ်တရားနဲ့နာနေတယ်ကျင့်ငနဲ့ပေါ်လာရင်လည်းဘာလို့ခံရလဲနေဆက်ခံရလဲအောက်နာလေးပေါ်လာရင်လည်းပူနာလေးပေါ်လာရင်
tiri dan yang lega. Hei, betul ni sekarang. Kan dah lalu tiga lega, ngakong tu kong sudah jualau mula. Betul juga dah balik. Oh, kan dah bawa payau lo. Betul ni sekarang ni ada kan dah juga pada sa. Nasi yang beli dan yang ga. Oh, ada kurang ni kurang itu tanya lah saya lu di lah. Ah, malu sudah tanya uzi ke sa tiri apa dia? Tiri mana? Tiri uzi ke sa lega, pada sa tiri lah leh. Kemudian apa? Atau muri yang dia cuci yang ni yang dia kata ni rona masa tu siapa nace? Ani mah lulu jitu mabula naga dia nanya naga kena lain. Pipi ni muzo tu siapa nace saya tora bandira. Atau nama tu tiada tiada itu pihak usah cina. Peritakan ti ni ani rotu tu ye uli. Tanah ke pihak cawu lagi usah mabo. Nada saya. Ani cima terjamin ni apa tu kebelatian. Ni ada pamer pihak ni bo. Lulong kau uji nado, amel, ya, ya, ya. Abu dah wala bo, istri yang wala bo, amel, lunuji, lumuaiya, jiza, ria damari kenyu wala, lagu dera jernari kenyu wala. Ngatu ye, terhadia ulonga, seoma ba, terjamin, seoma ba suroma, terjamin ngah pungna yang sama sena, pungna yang sama sena ulonga, adi mana kare. Lama tu pendui dah boleh, ah tengah je, ha kena, oh, macam tangsa ni ada, ha okey, okey, cukup okey dong, malu mada, mabigan, cakap, omsa so, sunje dia tu bawa kolong jawab, cuma adika, alu dah masih uli, tapi aku mui ni boleh, acau acau apa dia dah le, acau dia dah, tapi canta ya dah le, acau acau, seni ya dah le, acau acau, tu do. Acang, tiada kerja mana acang tu kunci rumah mungkin nampak. Besok pama memilih kerja uria, kaya kan wasiga menolak temu yang ni, hala. Ada kaya kan wasiga menolak lola uria ni cuci atom le, siam ni. Yang ini yang tu petunya le, siam. Ada kerja uria. Besok pama awam itu dah cek kerja uria ka acang, awam itu dah dah ka acio. Hobi no. Ada kerja sura ni aku tukan le pare, aku tukan le pare. Adika aku tu kan, aku cuci bisu. Cetelah jenis ni nama le, cetelah uria reka. Ipaun le paka. Cincar le jikat le, apa macam ni kita deh. Alam doa lagi. Adiko, oh dah adika baru macam ni jadi cangcang. Cipu am moya nak bo. Ibya kemia, naji yoga le mula dah. Ipo dia. Tumia bawa ni sekali, ni semu, biadu yoga. Tenasik tu menini kinsin yoga aku. Cenong lu adikah tu nyapa mah? Betul mereka pioge rari, suga rari, nese kerari, kaya kerari, wibang kerari, pukek kerari, takai kerari. Houtu si mu houtu je. Cetu wa arah lukere. Eri lukere. Acang teya caw. Aku yoga urari tu pioniala. Oh dale. Acang dama acang bapa dale. Acu dama bapa. Yoga lu matara. Kau mui sumui, be mui ya ya. I elulu ya la acang jula. Jika luluji itu bapa kita, luar tak mui ni menyanga, memui dia tiada. Tiada menawan yang ada, tiada nalu yang ada. Tapi aduh dah bapa tu seno, tu dah bapa hari ada bapa. Aku buat tu piat dia orang negarali. Aku buat tu kena bonya yang negarali. Ibya kami aku memijen, ceno dekat ni kulo kami aku cilek cilek kene kene ya. Kalau kami aku tu, anak yoga ni piat orang negu. Shuingu yerna di bulan ini, lelaki tidak pernah dia. Surah lunu jitu bawa dah. Ha, kemian cuma guma dulu lah. Kemian terbawa kau mana cukup. Yerna di kalai shuingu, dah lelaki tidak ini. Yoga lepiau. Kemian cuci apa lu cina lepiau. Pumbu lelepiau dia. Oh, tercara mau bau. Oh, kemian gua bayar lah. Ah, pernah iya juga. Tahun sama lalu, nak pergi ayat ayat mana dulu?
พระเตยาบวยลาลาบ่ครับอีอะไรเจินน่ะบ่เปล่าเจินน่ะอีเค้าเนี่ยอกุตุยเกเรพระโกพระบ่บ่เปล่าเค้าเนี่ยนาเกยะเรเตยาโกนิพพานจองเตยาบ่บ่เปล่าเค้าเนี่ยตุยเกยะเรตังฆาโกตังฆาริมุอตุยอมบ่เปล่าอะนี่พุทธะอาวนัมปาตริธรรมะละอาวนัมปาตริตังฆะทะอาวนัม ยรณะเมตตมันน่ะปัตตะโลเจซุมะแก่เรสกะดิต้องค้นตาเปาะขะเมียยอกะน่ะเปาะขะเมียไส้ชุยยรณะเล่นเล่นสิเดฮ่าฮ่าขะเมียบ่รู้เลยฮ่ายูตุชิยูตุชิเอขะเมียบ่รู้เลยขะเมียจุกงมวยถิ่นน่ะจุกงมวยบ่ขะเมียบ่รู้โลกิยรณะจุกชิมะจุกนะลงตาละมา ตถาตีลาตุฏฐาสาตาปัญญาหิริอัตตะปาขะเหมียเหมียขะเหมียมุลุติอัตตะนี่ถั่วเยตเอ๋ขะเหมียยรณะเมตตมะกูสอกามาละขะเหมียมะจอกขะเหมียยรณะเมตตมะกูติมาแก่เยสอกามาละขะเหมียมะเสร็จขะเหมียมะเสร็จมะจุ๊ดเสร็จละขะเหมียมะจอกมาจุ๊ดจอกเด้ขะเหมียจุ๊ดกูลุมวยตุละจุ๊ดลุมวยมะกู จุ่มนั้นลงตาละมายรณะอสิทธิ์ติเกณฑ์นี่เด้บาอสิทธิ์ติเกณฑ์ยรณะอสิทธิ์บรรณบาเลยปล่อยมาเลยตราตีลาตุฏฐาสาฆปัญญาหีริอัตตปะตรุกองยรณะบรรณบาดิตรุกองยรณะคนบากยกขึ้นเลยยันตะญุง5บาผิดสิโลยะล่ะยอกวิรณะอนุญุรก็ไต่ขัดโลก็ยะล่ะ มิ้นซุยาสาริกาก็อานันท์เตยอยู่ยะล่ะโหลดุดุกาก็ชวนยรณะละทุโลก็ยะล่ะเฮ้ยไม่เอาอลุมตะไข่มาเรยรณะลောกุตตระยรณะบายรณะเลยอะน่ะตูรองก้องโลยยรณะลောกุตตระยรณะจุกหลุมวยหมดขะเมียบะหลุดุแลสมมาอะนี่มาหลุนูจิตบบะบุราต้อระบาญะเผ่าสุละชุ แล้วเปี่ยวดูเลยครับเป็ดตะจาไม่เนี่ยตะกะปุ่นน้ายุเปี่ยวๆตะจาไม่ยุจิปอล่ะอ๋อตะจะเลยไปได้เหรอห้องตะเลตุลาเหลิงลงไปได้เหรออ๋อตะจะเลยครับเค้าเนี่ยอ่ะอ้อมาเยครับเนี่ยนัดตุตะเนตะจาไม่ปิ่วเหรอครับเนี่ยพระยะยรณะเมตตมะสอกาวะเนี่ยเค้าเนี่ยไม่ใช่จุ๊ดเสร็จเลยครับไม่ป่าวโอ้เนี่ยจุ๊กก็เลยเนี่ยเค้าเนี่ยวินะกะยรณะอสิทธิ์ติ တကယ်ကိမကိတည်ကြည့်ပြီးတော့အဲ့ဒီယရဏအစစ်တူပူဇော်ခြင်းလုံးလို့ခင်ဗျားတို့ကျွန်တော်ပြောတာပါတဲ့တရားမင်းကြီးဆိုတာတဏ္ဍပုဂ္ဂိုလ်ကိုတော့တာပါပဲဟုတ်မလားတော့ဒီလူလူကြီးတုတ်ပတ်ဘုရားဝင်းနှမရှိနေတဲ့ယရဏအစစ်ကိုသူကဆန်းတတ်ခြင်းတာအဲ့ဒီမှာပဲတခါတဲ့တရားမင်းကြီးကနေအဲ့ဒီလူလူကြီးတုတ်ပတ်ဘုရားလက်ရည်သုံးပတ်လက်မှာ ปูโซเลยเปียจีซันตบ้าพุทธหลุนูจีโอปูโซราล่ะวินเดกะธรรมะโปูโซราล่ะลุนูจีตบ้าพุทธเยวินเดมาติเกณฑ์นี่แหละตูรอกองยรณะ9บาตีละตมะรีปัญญาฤกุบาลุนะแหละปูโซนี่ล่ะอะกุแล้วแม้ตุติมาเตยสกังวินญาเลยโยคีฤเมียวงาซัวอลุชินิสุราก็แล้วจองตะลอกแค่ๆเน่ๆเนี่ยดีกาลายี้แท้มาจีซันอะเปกะ อัลลุมะตันคึกๆนี่แหละกาลายิธรรมตราก็ก้องเลยจ้าจีซันฮ่าซ้นเยสิบาตะกาลุลิติไม่ใช่อ๋อสีมันซ้อมเยปี้จ้าได้ฉะเป็ดเยอพวกก็แล้วไปเลียก็ก้องอ่าซ้อมเยปี้แล้ววีอ่ะวัสสะตางะตะมิญเนี่ยนี่ก็เลยสนิทจ้าไล่ตายกรุโลจูมูปี้ตนายด้วยเปลี่ยนจิอกုံลงก็ซ้อเรียเปี่ยวนี่แล้วมาอุกก็อสินติน้อยะตุอสินติสินนี่ดายิตันปูอ่ะซะจ๊ะๆนั่นน่ะอเมนังตันชีตุ สนิทตะคู่ปิปิเปลี่ยนสวยชาละโหมีพวกจองเนี่ยหมดจิฉะเป็ดไปแล้วน่ะกูอ่ะแลปกตะอกงเปี่ยวอ่ะตะแน่ชิชิตะตะยะยะซะซะยันยะซะดีอะเพียงเอ้อดิเบ็ดก็นี่เราซ้อมเนี่ยไปดูได้ปกก็แลดูได้ไม่ยอมไม่เปี่ยวฉะเป็ดไปแล้วปกก็แลฉะเป็ดไปแล้วไม่ยอมไม่เปี่ยวดิเบ็ดก็นี่ไปแล้วมาสีมันซ้อมเป็ดไปแล้วปกก็แลสีมันซ้อมเป็ดวิยาวัสสะนี่ลงไปจ้ะแกเอ้ออาลุบาแล้วตูรองก้องตุ๊ยะ ဖြစ်ပြနေတဲ့ညံတစ္ဆာပြတဲ့ညံအဲ့ဒီညံဓမ္မဓာတ်တွေကိုဘာလို့ညာလဲပူဇော်နေတာဘာလို့ညာလဲ
Ara bapa itu abuzo kaya lah, mereka. Nalung ada mah jerna asidikin. Pak asidikin tu leh. Tajam yogi tu takna piya lupa wa anisi yang juzaja. Tajam ini ku type tu pichin le, so ye jerna asidikin yang saja pak. Pak asidikin yang saja. Di jerna asidikin logo dera jerna kainnya mara mire. Simlai, payariya turu-turu nitade. Adi nitade, jerna asiku loji yen yogyo jerna atugo sondo nembo. Niane sonyama, pane sonyamle. Adi jerna atugo ma kana bo payome. Ii tesitame ayahutu alunua pipi pianilu patesa. Tidak nyangka. Tidwane didi wisigesa kili tariga. Ayatmuriyaru ye coya nyia tiyaga. Tetapi nanti, ini dengan tujuh orang ini tak nampiyan lupa wah, anisi yang jual saja, tanpa usia bawa mah, jerna asidi ya aw, siapa yutuan naja wasi lo, tanpa ini jerna asidi tu yang syah sura, dikini tiangu imawan nikom kita sunta taruko. Memilu ni se, najama dapatnya ada tiada mana ni, tiada yang tengah jadi nama tuma ku pusol aja ya Allah. Ima. Amya, Yudha Mujava Gona.
sei chana che hariya nalo ji ne tan shin chin ne piso ya bi ne yin shin no mya buddha ho cha da mu te ti myat tissa dhamma ditana mya ko na le na nai cha ba si na re tai le ti cha ba si ti de tai le chin chan ju ko kwa mya a tho bi I bawa I khan da ne be COVID-19 kaba yoga be ma ki wi da mu cha le ye Tua liya la liya bhimiti yamaka andre kimpeshe bhi Ariya bhogotu bhogumye turagong yatana ariya Asichiri pshinai java se dhya Siyaro piyen ki mazi Si siye ki mazi Kusiye ki mazi Kusi nepsya Chanta swapsi Siyaro Kenda wongu Tadana wongu Lwe kudwa Sang yuenai mazi Siyaro Piyen ki mazi Siye ki mazi, kusiye ki mazi, kusi nepsya chanda swapsi, siyaro kenda wongu, tadana wongu, lwe kudwa saung yuenai mazi, siyaro Piyen ki mazi, si siye ki mazi, kusiye ki mazi, kusi nepsya chanta swapsi, siyaro kenda wongu, tadana wongu, lwe kudwa saung yuenai mazi, siyaro Tato ya jo shiwazi Siyaro Tato ya jo shiwazi Siyaro Tato ya jo shiwazi Taru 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 Lushin Luma Bantura Ganushin Manapshin Nisantiyan Niri Jidurashin Tomorrow the night.